kosong. Mm-hmm. Ya, itu rumah yang saya tempatin. Oh iya, itu rumah Pati ya. Ya. Kadang ada yang nyuci piring di sini, dilihatin nggak ada orangnya. Nyuci piring di sini? Di dalam. Dalam sini. Gerombrang gitu kan di samping ada. Oh itu ya. Selamat siang teman-teman semuanya. Selamat jumpa di Rehab Channel. Kali ini kita akan mereview sebuah bukit yang ada di Dukuh Kadirejo, Desa Kadipaten, Kecamatan Nandong, Kabupaten Boyolali, Provinsi Jawa Tengah. Seperti apa bukit itu? Karena bukit itu adalah pemukiman warga. Dan di sana ada keunikan tersendiri, di mana bukit itu ada jurang yang lurus dari bawah ke atas. Nah, jadi jurangnya tidak miring gitu, tapi lurus ke atas, dan itu berdekatan dengan pemukiman warga. Seperti apa? Nanti kita lihat. Kita akan berjalan-jalan menuju ke bukit sana. Itu teman-teman semuanya bisa perhatikan. Dan saat ini saya berada di aliran Sungai Serang, tepatnya di Dukuh Jamban, Desa Bawu, Kecamatan Kemusu, Kabupaten Boyolali, Provinsi Jawa Tengah pula. Nah, seperti apa? Nanti kita lihat sana. Jangan lupa di subscribe, karena subscribe itu gratis, serta di like, di komen, ataupun ditekan tombol lonceng agar ternotifikasi untuk HP kalian semuanya. Ini sungainya sudah mulai banyak air. Nah, ini sudah mulai turun hujan, jadi sungainya sudah mengalir. Nah, seperti ini teman-teman semuanya. Dan kita nanti akan jalan sana itu, di bukit sana itu, Bukit Kadirejo. Oke. Oke teman-teman semuanya, kita sudah naik ini, sudah di atas. Ini teman-teman semuanya, keadaan Sungai Serang atau Sungai Jamban. Sangat ngos-ngosan sekali karena tadi jalannya naik. Kita lewat matang sawah atau perkebunan ini ladang. Nah, di sana teman-teman semuanya, itu bukitnya ada di sana sampai ke sana itu. Nah, kira-kira untuk jurangnya tegak lurus tadi itu di daerah sana itu. Oke teman-teman, kita sudah berada di jalan desa Bawu Jamban. Nah, ini bukitnya di situ sudah semakin dekat. Nanti kita akan melewati hutan-hutan jati dahulu teman-teman semuanya. Teman-teman, ini sudah sampai di jalan Andong menuju ke Kemusu teman-teman semuanya. Mari kita lanjutkan ke jurangnya. Ini saya sama warga sekitar. Nah, dia dekat rumahnya dengan rumah kosong ini dengan Mas Dagang, Mas Dagang. Nah, mungkin dulu cita-citanya jadi pedagang, tapi sekarang ternyata ya pedagang betul loh. Iya. Ini rumah ini udah lama ditempati, Mas. Ya, hampir 1 tahun lebih enggak ditempati. Enggak ditempati. Oh gitu ya. Terus ada suara gaib enggak kalau malam?
kadang sore jam 4 itu ada yang goreng, tapi kan ini kalau disamberin nggak ada. Gitu ya. Ya. Berarti lama sekali nggak ditempati terus bermunculan suara gaib ya. Iya. Terus tadi jurang-jurang tadi ada banyak pohon besar seperti asem tadi. Iya, kadang-kadang juga ada kuntinya. Oh, Dewi Kunti. Dewi Kunti ya. Oh iya. Terus suara gaib apa yang sering muncul di sini? Nangis. Nangis. Iya, nangis. Gitu. Nangis. Berarti jurang ini dekat dengan rumah ini tingginya kira-kira berapa jurangnya? Kurang lebih ya 5 meter lebih. Kurang lebih 5 meter 4 meter itu. Ada ya. Ada. Tapi itu pohon-pohon tinggi di bawah sekali. Iya. Berarti sampai sana jauh. Jauh. Berarti tinggi juga ya. Iya. Berarti sekitar 20 meter. 20 meteran kurang lebih. Ada ya. Iya, ada. Iya. Itulah teman-teman semuanya, seperti ini sosok-sosok gaibnya kalau malam. Di sini juga rumah kosong ini lama nggak ditempati, jadinya banyak gaib-gaibnya yang muncul, yang menghuni. Yang menghuni. Oke. Berarti sini namanya Dukuh apa, Mas? Kadirjo. Dukuh Kadirjo. Ya. Desa Kadipaten, Kecamatan Andong, Boyolali. Kabupaten Boyolali, Provinsi Jawa Tengah. Berarti ini letaknya di perbukitan ya, tinggi sekali ya. Paling tinggi sendiri. Paling tinggi sendiri. Iya, dari daratan yang lainnya tinggi sendiri di sini posisinya. Oke. Coba bisa tunjukkan rumahnya, Mas. Rumahnya yang kosong. Konon cerita warga sekitar, rumah ini sudah dikosongkan 1 tahun lebih. Nah, kan 1 tahun lebih. Dan rumah ini kalau malam ada suara-suara orang goreng. Ya. Dan itu lokasi jurangnya yang berdekatan dengan rumah kosong ini. Pohon asem yang sangat besar sekali, bisa diperhatikan. Nah, ini jurangnya. Itu rumah yang saya tempatin. Oh, iya, itu rumah Pati ya. Iya. Kadang ada yang nyuci piring di sini, dilihatin nggak ada orangnya. Nyuci piring di sini? Di dalam. Dalam sini. Gerombang gitu kan, di samping ada. Oh, itu ya. Ini reruntuhan bekas. Ada kambing. Ada kambing. Oh, oke. Berarti kalau rumah jenengan sama jurang itu juga dekat? Dekat, depan rumahnya dekat. Berapa meter dari rumah? Kurang lebih ya 3 meter, 4 meter itu. Dari rumah? Iya, dari rumah jurangnya. Bisa ditunjukkan? Bisa di depan. Oke. Samping ya paling 3 meter. Oh, sini ya, Mas? Lebok. Oh ya, masukkan. Jurangnya. Nah, paling tinggi di depan rumah. Nah, ini teman-teman semuanya, jurangnya seperti ini. Pada sih kan burukan bule beli ra iso burukan. Balik enak kita ke atas kan. Burukan bule beli.
Ya ini rumahnya deketan sama tebing itu jurang yang sangat tinggi sekali. Sini jurangnya. Di sini Oke. jurangnya tinggi sekali. Kurang lebih ada hampir 10 meter lebih. 10 meter lebih ya. Ya. Oke. Tapi suara-suara yang itu kan juga banyak ya, suara barang jatuh. Tapi di tengok nggak ada. Pateng kerosak gitu ya. Rusak gitu. Oke. Ini rumahnya Mas Dagang. Ini juga dekat dengan jurang. Namanya Jurang Gerawang. Jurang Gerawang. Jurang Gerawang ya. Oh, Gerawang gitu ya. Jurang Gerawang. Berarti ini dapurnya juga dekat sama jurang ya. 1 meter paling. 1 meter gue. meter. Aduh. Hanya 1 meter. Jurang. Jurangnya sangat tegak, ya, langsam, Gak lurus. ya, tegak lurus. Pada masa Assalamualaikum. Salam. Dadah, disoting. Nggih, nembe masak nggih. Lah. Masak, Pak. Nggih. Kalau denge sasaya Dandang ayu. masang leke. Masak nopo niki? Niku niku Masa Salome Lah, dalah. nggih. Bentukmu kok lah Lah jebule mriki pun jurang nggih. Nemplek nggih. Nggih. Pripun rasane cerak jurang? pedhi, Pak. Enten ora iso turu e. Nggih, nggih. barengan toh. Ora iso turu dene jugruk, Mas. Lah nggih. Dek, ya mata ya. Lah mlebu anu ki engko. Mlebu Kompas. Ini mau ditunjukkan seputar hal-hal gaib sama Mas Dagang. Berarti di mana Mas? Ini ya? pernah saya mimpi rumahnya di sini nih. Ini rumahnya katanya antara satu ini dan ini. Ini rumahnya memang saya tanyain. Rumahnya mana, Mbak? No, di bawah pohon asem yang udah ditebang. Ada batu bulat kecil di situ rumah saya. Itu ketemu dalam mimpi saya. Itu namanya Mbah Trunowijoyo sama Sastro Wijoyo. Mbah Katanya Trunowijoyo dan Sastro Wijoyo. Sastrowijoyo. Iya. Katanya kan kamu ngapain kok tidur di kebun gitu katanya. Udah masuk rumah sana. Ya kita mau ini ya cari supaya keluarga tentrem gimana. Ya udah masuk aja nggak apa-apa katanya begitu. Oh iya. Iya, ini katanya begitu. Nah, itu balik itu juga Tebing ini. tebing jurang juga ya. Jurang. Coba amit-amit nyun sewu Mbah nggih. Wah, tinggi sekali itu ya. Oke. Katanya ini rumahnya. Rumahnya sini ya. Ya, katanya ini bang rumahnya di situ. Berarti lingkungan sini memang banyak gaibnya ya. Jurang semua iya banyak jawabnya. Terus pusaka di tengah ini ada pusaka tapi di dalam mimpi. Ada pusaka juga. Iya keris. Keris. Iya. Oh iya. Di tengah-tengah pohon bambu ini. Tapi dalam mimpi. Nggak kelihatan. Oke. Terus panca sona apa itu namanya? Juga nggak begitu. Namanya Pancasona. Iya. Tengah ini. Tengah bambu ini ya. Bambu ini ya. Itu kalau pas lihat dalam mimpi saya. Oh Iya. gitu ya. Punyanya Empu Widodo apa siapa gitu. Iya. Gandring. Jadi juga bilang kalau yang di daerah sini itu ini jalan ya, dalam mimpi ini jalan lintasan goib gini nih. Ini Ini sampai lintasan ke goib jalan raya ya. sampai jalan raya sana ya. Ini.
Sana ya. Ini ya. Anak kecil banyak main di sini, anak kecil 2. Oh. Ya. Terus yang di sini di ini pas ini nih, kurang lebih di sini nih itu yai. Yai. Serba putih pakaiannya. Oh, sini ya. Dalam mimpi saya. Ya. Itu cuman itu aja yang bisa saya ceritakan di wilayah sini. Oke. Kalau depan belum pernah. Di depan rumah. Makasih ya Mas. Ya oke. Ya, kalau ada ular-ular tuh gimana? Ular itu kalau cerita itu saya belum pernah mimpi, belum pernah sampai cerita orang itu di pas pojokan itu. Yang tadi pojok tadi sana tadi ya. Di sana ya. Iya. Itu katanya dulu gede katanya. Oke. Udah, makasih ya Mas. Ya, cuman dengar ceritanya. Oke. Tapi kalau di daerah sini kan udah pernah lewat mimpi. Oh iya. Itulah teman-teman semuanya, kita sudah menyaksikan sendiri. Ada rumah dekat jurang, ada lagi rumah kosong, dan rumah kosong itu masih menyimpan misteri sampai sekarang karena masih ada suasana gaib. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen atau ditekan tombol lonceng agar tetap bisa mengikuti konten kami yang berikutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.